Prosiect ymchwil y doctoried yw'r ysbrydoliaeth y tro yma. Cyfle unigryw i gael seilio i stori ar un o gleifion go iawn yr ysbyty. Dwi wedi gofyn i'r archifdi'n benodol am weld cofnodion merched a merched efo plant, achos bod genna i blant ifanc yn hun a dim profiad o afiechyd meddwl o gwbl. Mary Ellen Doughan ath i Dinbach yn Hydref 1915. Mae'n dod o Bethesda. A mae gen i 2 o blant fel fi. Mae'r ienga yn 19 diwrnod oed. A very respectable girl. Cause of insanity, confinement. Mae hynna'n golygu achos bod hi newydd gael babi. She told me that she had seen her mother, who has been dead for years. She talks almost incessantly with fits of violent excitement and gets quite uncontrollable. Dwi'n teimlo fatha bod fi'n gallu gweld hi bron. Mae gen i ryw ddarlun o Mary Ellen fel dynas oedd yn gaeth i'w sefyllfa ac yn gaeth i'r gymdeithas ar y pryd. A ella bod dim yn gwybod pwy oedd hi ar ôl iddi gael yr ail, bod hi phersonoliaeth wedi newid gymaint a meddwl ta bod oedd hi'n ymwybodol. Dwi'n colli arna fan hyn, lle da. She's quite unmanageable and dangerous. She smashes the crockery, and this morning she smashed the kitchen window. Williams, dyn drws nesa, dwi'n meddwl. He informs me that she came to his house 4 a.m. one morning for no purpose and began dancing and singing that she was on springs. Fedra i ddallt yr newidiadau hormonal sy'n yn rhywun ar ôl cael babi, achos dwi'n cofio efo'r cyntaf gyda i bod dim mynd adra, just methu coelio bod nhw'n gadael fi edrych ar ôl babi. Bod nhw'n ymddiried yna fi edrych ar ôl. A dwi'n meddwl bod yr hormona yna mor gry, os ydy o'n mynd ffordd arall a ddim yn positif, os ydy o'n mynd i lawr y llwybr negyddol yna, pa mor gry ydy o. Oedd gen i hi ddim rheolaeth, doedd o ddim yn fai yn hi. John Doughan, I gŵr hi, informs me that she is dangerous to herself and others. And on one occasion she threatened to stab him with a knife. Also, her baby had to be taken away from her as she was threatening in her manner towards him. Dwi'n meddwl amdano nhw yn cymryd y babi oddi arni hi achos bod hi'n beryglus i'r babi ac iddi hi hun am hwnni. A gorfod dŵad i rwla yn ei chwmni hun bod na lawer o bobl ei chwmpas i a heb y babi am fisoedd. Mae hwnna'n rhywbeth mawr I fi, y teimlad ma bod I newydd gael y plentyn a bod y plentyn ddim yna. Ond o ddarllen ymlaen, roedd na newyddion gwell gan y doctor am Mary, a manylun bach arall a oedd yn ddarganfyddiad difyr iawn I Manon. January 20th, 1906. Has of late made great improvements and thought to be now recovered. Yndi, mae'n mynd adra. February 19th. Left today with her husband. In the best of spirits. Signed W.S. Pritchard. W.S. Pritchard, 6 Ogwen Terrace, Bethesda. Fo oedd y meddyg ddari anfon mam Caradog Pritchard I Dimbach. Dwi'n siŵr, Ogwen Terrace. Y nodyn gobeithiol, o droi'r dudalen, gwelodd Manon bod mwy i'r stori. Bobl bach.
Rydw i'n dychwelyd. Bora newydd, a'r llechi dan fy mwtsias yn llafna man lliw cleisia. Pob cam yn swnio fel miloedd o bethau bach cain yn torri. Pob cam yn fy arwain i nôl. A fi na wedi coelio bydda'r llwch chwaral yn gleniach na'r walio gwyn. A byddwn i'n well, yn wahanol. Ond rydw i'n hiraethu am Dinbach, fel ro'n i'n hiraethu am Bethesda gynt. Mi fedrai glwad y tren yn y pelltar, fel tasai'n anadlu. Bydd i'n mynd â fi heddiw, yn fy nychwelyd. Ac mae sŵn y llechi'n uwch dan fy ngwadna. Rydw i'n cracio'r byd a phob cam. Neithiwr y mol y nos, gwyliais y plant yn cysgu. Roedd popeth yn ddu a gwyn yn y gola lliw llefrith, a'r ddau mor llonydd a chyrff celain dan i canfasa. Rydw i wedi gwneud fy ngora glas, ond wela i ddim yn y gwlau heblaw pwysa anioddefol i cyrff. Tydi mhlant yn perthyn dim i mi. Fedrai mo'i caru nhw. Bydd y drych yn wag rwan. Cadair wag y gegin, hannar gwag y gwely. Bydd popeth yn lanach, yn well. Y tren. Mae'r tracia mor lan, mor syth, mor gadarn, fel gorwel, fel ffin. Un cam, ac mae'r cerrig yn swnio fel miloedd o bethau bach cain yn torri. Ydw, rydw i'n dychwelyd. Tasa hwn yn ffuglen a taswn ni wedi cael rheoli be oedd yn digwydd ar y diwedd. Sa'r diwedd yn wahanol iawn. Ond y gwir ydy, oedd o'n deud yn nodiadau mi nath Mary Ellen ladd ei hun ac oedd rhaid i fi gydnabod hynna yn ysgwennu. Mae'n agwedd i tuag at driniaeth iechyd meddwl yn sicr wedi newid achos mae'n llawer o'r nodiadau mi oedd y diwedd yn un hapus ac oedd pobl wedi gwella, oedd Dinbach, oedd o ddim yn sefydliad mawr tywyll, yr un o'n i'n meddwl oedd o cyn hyn.